Menghebohkan, baru-baru ini, pabrikan Astra Honda Motor mengumumkan peluncuran varian terbaru dari Honda Scoopy versi tahun 2024. Varian New Honda Scoopy 2024 ini hadir dengan warna yang lebih segar dan modern. Selain itu, New Honda Scoopy 2024 terbaru juga menawarkan beragam tipe, di antaranya adalah tipe Prestige, tipe Stylish, tipe Fashion, dan tipe Sporty. New Honda Scoopy 2024 ini mendapatkan garansi rangka 5 tahun. Hal tersebut dilakukan pabrikan Honda untuk mengembalikan lagi kepercayaan masyarakat terhadap kualitas produk mereka. New Honda Scoopy 2024 ini memiliki warna baru yang memikat hati. Misalnya adalah varian Scoopy Stylish yang hadir dalam warna Stylish Green dan Stylish Red. Sementara untuk varian Prestige, menawarkan pilihan warna hitam dan putih. Yaps, dengan tambahan warna-warna ini, skutik ikonik dari Honda ini semakin terkesan berkelas. Dari segi teknis, mesin New Honda Scoopy 2024 tetap sama dengan versi standarnya. Namun varian warna baru ini datang dengan penyegaran tampilan dan penambahan masa garansi rangka. Jok pada New Honda Scoopy 2024 ini mendapat desain baru dengan balutan warna coklat. Hal tersebut tentu saja memberikan tampilan yang lebih unik pada skutik andalan Honda ini. Grafis warna yang segar dan modern juga menghiasi skutik ini, sehingga memberikan penampilan yang menarik. Selain penyegaran warna dan desain jok, pada New Honda Scoopy varian Sporty dan Fashion juga mendapat stripping baru yang terlihat stylish dan modern. Dengan penambahan ini, New Honda Scoopy 2024 semakin menarik dan sesuai dengan tren yang disukai anak muda. Untuk harga, New Honda Scoopy 2024 varian Sporty dan Fashion dibanderol dengan harga Rp21,975 juta on the road Jakarta. Sedangkan untuk varian Stylish dan Prestige dibanderol dengan harga Rp22,78 juta. Nah, menurut kalian, apakah New Honda Scoopy versi 2024 ini bakal mengembalikan lagi kedudukan motor Honda sebagai raja peringkat tertinggi penjualan motor di Indonesia? Silahkan tulis pendapat kalian di kolom komentar. Terima kasih sudah menonton channel Osi Oto, sampai jumpa di video berikutnya.